Nā, ko Aotearoa tētahi kei te toro atu i te ringa āwhina ki a Hapāni. Hei tā te Pirimia a John Key, ahakoa te taumaha o ngā mahi kei te mahia tonutia i Ōtautahi, ka āwhina tonu tēnei kāwanatanga i a Hapāni i roto i ngā rā tata e tū mai nei. Heoi, kua puta mai ētahi tohutohu i te Manatū Aorere ki ngā tāngata me ngā whānau o Aotearoa kei Hapāni e noho ana. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou karere, ki a Jasmine Pearson i Te Whanganui-ā-Tara. Jasmine, he aha ngā whakamahuki a Te Manatū Aorere? Ā, kai te puta tonu ērā i a tāua e kōrero ana, Scotty. Heoi, kua piki te tatauranga mate i Hapāni i te rā nei ki tua o te 10,000. Nā, ahakoa tērā, kāore anō kia kitea tētahi tāngata nō Aotearoa e whara, e mate ana rānei i roto i te rū i te tai āniwhaniwha. Nā, e matapaehia ana 5,000 ki te 10,000 ngā tāngata o Aotearoa ka haere ki Hapani ia tau. Ko te mate kē he koretake nō te nuinga ki te rēhita ki te Manatū Aorere. Nō reira, 850 anake i tēnei wā kai runga i te rārangi rēhita. Ā, ko te mahi a ngā māngai kāwanatanga i tēnei rā he whakapā atu ki a rātou ki te kite pēhea ana rātou, ā, engari kei te akiaki tonu rātou kia haere te katoa ki te rēhita, ā, mā te wāhi ipurangi. Kei reira tonu tētahi nama waea mō ngā whānau i konei kei te kimi tonu i ā rātou uri i Hapāni. Jasmine, ka tau atu te rōpū Rākau Whakamaru o Aotearoa ki Hapāni i te rā nei, kei te haere tonu ngā mahi i Ōtautahi, he aha atu anō? Ā, kei te kōrero tonu te Pirimia i tēnei wā tonu i te Whare Pāremata mō ērā whakamahuki. Heoi, e tika tāu kua tukuna tētahi tira rākau whakamarumaru, ā, me tētahi māharahara kei mimiti haere te pea i Ōtautahi e, e pokea tonu ana i tēnei wā, engari, ā, i, i mea mai te Pirimia kāore he māharahara, ā, kua mahue mai e rua ngā tira hei whakamaru ki tēnei taha. Engari, ā, mai te tirohanga ōhanga he māharahara anō kua puta, nā te nui o ngā parekura kua pā pēnei mai ki te ao i roto i te tau kotahi kua pahure. Ā, kai reira kē te tino āwangawanga ka kore hoki e taea te ao inihua te kawe i ēnei parekura nui. Nō reira, hei roto i ngā, i ngā wiki, marama ka heke, ka puta mai ērā wharanga. Koia kei a koe Jasmine, tēnā koe mō ēnā whakamārama, Jasmine Pearson tērā e te iwi i Te Whanganui-ā-Tara.